972 anŭn. Kŭt mŏk anŭn. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai lĕ hiư̆m pă kơ ñu ngă hmâo phản ứng mơ̆ng anih. Tơlơi Campuchia ñu hmâo iâu pô tơpul pô djă bruă. Nao bưp hăng anih kơ tơpul khua kiă tơhan. Pô prŏng kơ ƀơi anih, yua tơlơi Việt Nam, pô prŏng kơ abih bang. Sơkơi anŭn lĕ, sơkơi anŭn anăn ñu lĕ jing Trương Huy Nghị. Anăn ñu lĕ jing pô, ñu anŭn lĕ jing pô kiă kriê tơhan, pô kiă kriê biên giới. Anŭn yơh Hun Sen hmâo tơña lĕ abih bang, ñu lĕ hiư̆m pă kŭt mŏk anai phrâo anai hăng ƀôdah mơ̆ng hlâo. Sa. Dua, hiư̆m pă lĕ ling tơhan ih brơi lĕ tuh. Tơlơi pơtao lĕ ih kiăng ngă kŭt mŏk, kŭt mŏk tơ ƀơi ih kiăng ngă dơ̆ng. Yua anŭn tơdah Hun Sen ñu lĕ tơdah ih ngă mơsĕ hăng anai. Tơlơi anai lĕ jing mơi ƀu tŭ jum kơ ană plơi pla. Yua anŭn yơh, ñu lĕ hiư̆m pă ñu hiăp kơ lĕ. Sơkơi khua khan, pô kiă kriê guai. Ñu lĕ tơdah ih lĕ tơ anŭn lĕ jing ih ƀu hmâo pha ra asoh tơlơi phiăn. Anŭn yơh pô kiă kriê kơ Campuchia ñu lĕ soh tơlơi phiăn hiư̆m pă mơi sua lŏn ih ƀôdah ih sua lŏn mơi. Sa dua kŭt mŏk lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mơi có quyền. Yua anŭn. Yua anŭn ñu rŭng tăm ñu hil. Ñu iâu kơ ling kơhan ƀing gah biên phòng pơƀut. Ñu tơña, laih dơ̆ng pô guai hiư̆m pă. Laih dơ̆ng pô kiă kriê guai pô hlơi hmâo tơlơi gŏ guai hlâo. Jing arăng pơñen, arăng ñu dlăng lĕ abih bang bruă jing kơ ñu soh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn. Anŭn yơh sơkơi pô khua anih Sơkơmprĕč anŭn lĕ, pô gah Campuchia anŭn lĕ. Ñu lĕ mơi kiăng mă bruă hăng pô khua, pô tơpul, pô kơđang ih, brơi mơi bưp. Ông Tô Lâm laih dơ̆ng mơi bưp ƀing tơpul hăng Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Phúc mơi bưp. Hlâo dih kŭt mŏk, anŭn hlâo đơ mơ̆ng, hlâo dih lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Hmâo Nguyễn Tấn Dũng ñu hmâo ký. Laih dơ̆ng ngoại giao. Tơ ñu anai rai anŭn lĕ jing ƀu hmâo xâm phạm kơ pô hlơi ôh. Ñu phrâo kơ djă bruă anŭn. Mơ̆ng rơnŭk Trần Đức Lương lĕ kơ phiêu dih. Kơ kŭt mŏk anŭn. Samơ̆ ră anai lĕ ñu hmâo čen čim. Samơ̆ ană plơi pla lĕ jing hlâo dih kơ rơnŭk biă. Ană plơi pla, plơi pla Campuchia. Truh ră anai kơ lu tơlơi jing ñu dŏ giăm biên giới anŭn. Yua anŭn yơh ñu hơnai lĕ ñu ƀuh tơlơi anai lĕ ñu lợi dụng mơnuih lu anai yơh. Ñu kiăng gŏ guai Campuchia samơ̆ tơlơi anŭn lĕ ƀuh ƀu kăl tơ ñu pô. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ah, tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai lĕ. Kiăo tui ta ƀuh. Ñu ƀu hmâo tơlơi luă gŭ kơ lŏn čar kơ pô hlơi ôh. Yua anŭn. Kŭt mŏk arăng tưm mơ̆ng rơnŭk hlâo ăt ñu dưi gŏ mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu brơi kơ ană plơi pla kơ ñu pô, ñu sĭ drơi jăn pô anŭn. Yuan biă anai ngă đĭ. Thậm chí ñu biă pŭng prăk ƀing tơpul pô prŏng. Ƀing ñu dŏ đại biểu quốc hội ñu, ñu ngă domino ƀơi anih čar Campuchia. Hơnai song domino, hơnai lĕ abih bang prăk hơnai lĕ jing mơ̆ng Việt Nam soh tŭng, ñu tih, ñu ngă domino ƀơi anih čar Campuchia. Kơnơ̆ng ƀing hmâo công chức nhà nước sơi tui ñu ngă, ană plơi pla ƀu tui ñu ngă. Anŭn domino anŭn đa, đa lĕ gah đe lĕ hlăp im jin, anai čơrê pê đa lĕ ngă hla bai. Lĕ ƀơ̆ng prăk hàng tỷ anŭn yơh. Prăk anŭn ñu ƀơ̆ng lŏn ană plơi pla ñu mă, prăk mơ̆ng Trung Quốc pă ñu mă. Prăk anŭn abih anŭn tuh ƀơi kơ sòng bạc, anŭn domino ƀơi anih Campuchia anai yơh. Yua anŭn. Anŭn anih Campuchia lĕ song domino hlơi mă anŭn ngă anŭn. Jing mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ đầu tư anih anŭn. Laih dơ̆ng wơ̆t kơ lĕ tơlơi tơdron, tơlơi prŏng, biệt thự prŏng prŏng, Campuchia, mơ̆ng Trung Quốc sel ñu ngă đầu tư pơ anŭn. Yua anŭn. Yua anŭn kơ abih bang ta ƀuh kơ tơlơi anai hơnai Trung Quốc ñu lum nač ñu ngă kơ Việt Nam. Anŭn ta kâo thâo tơm rơnŭk ta ƀuh tơlơi ƀing tơpul, ƀing quốc hội mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam. Hmâo tơdŏm kơnư hơnai Trung Quốc thâo tơm rơbăn tỷ ôh. Anŭn mĕt wa. Anŭn tơlơi anai. Anŭn tơlơi prăk tơm anŭn tơm anai pă ñu biă anŭn. Tơdah ta lăng, kơnơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng huă, lăng djru ană plơi pla ñu ƀu abih ôh. Anai ñu pă ñu abih, abih ñu biă anai ngui domino anŭn. Hơnai. Yua anŭn tơm prăk ngân sách, prăk quốc phòng anai dih. ƀu tôm tơ ñu. Ih ƀuh ană plơi pla tơlơi kơ măn tưp Covid mơnơ̆ng ƀu huă ƀu hmâo. Samơ̆ ƀing ñu nao ngă đôm ñu hmâo. Samơ̆ prăk pă mă ană prăk jing arăng chi phí mơ̆ng prăk ană kuar quốc phòng sosel. Yua anŭn hơnai arăng tŭ chỉ trích tơ ñu hơnai. Yua anŭn mĕt wa. Hơnai ih ƀuh ñu chống hơnai chống tham nhũng, hiư̆m thâo chống, ƀing tham nhũng, či ƀing ñu, yơh, ană plơi pla ƀu thâo tham nhũng, ană plơi pla. Ƀing kơnuk ƀuôn thâo tham nhũng. Kơnơ̆ng tơ ñu yơh. Laih dơ̆ng ñu ƀu tui ñu kiăng hrŏt kơ ană plơi pla hiư̆m pă, ñu brơi. Ƀing kơnuk ƀuôn mă prăk dăng công chức nhà nước ñu mơ̆n. Ñu brơi prăk, ñu iâu vay nóng anŭn, ăt prăk mơ̆ng kơnuk kơna ƀing ñu mơ̆n brơi. Ñu mă anŭn kah ñu brơi, hlơi ƀu hloh tla hiư̆m pă, ñu mă lŏn. Mă lŏn pă kơnuk kơna ñu mơ̆n. Ñu mă lŏn ñu sĭ kơ Trung Quốc mơ̆n. Ñu yap ñu yơh, ñu iâu lai nóng anŭn, ñu iâu ƀing đa hlơi ƀu hloh tla lĕ ñu thuê ƀing xã hội đen anai. Ƀing ñu thuê, ƀu djơ̆ mơnuih ană pla thuê. Mơ̆ng djơ̆ xã hội đen anŭn, jing can thiệp ƀing kơnuk kơna, kơnuk kơna ƀu dưi can thiệp. Hiư̆m kơ thâo dưi can thiệp lĕ. Kơnuk kơna yơh brơi ngă anŭn. Kiăng tơlơi phiăn kơnuk kơna ñu kơ quyền ñu wai abih bang. Dah wai nóng, čan prăk, nŏ prăk lu ñu kơ quyền ñu wai, ñu dưi găn, ñu dưi mă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă. Ñu iâu wai môi đen anŭn hiư̆m pă. Lăm 100 mô tô ñu. Ha hrơi là 50. Ih mă 1 triệu lăm sa hrơi ih ƀuh lĕ prăk. Pơ ih wai ta 5 triệu, 10 triệu, 20 triệu mơ̆ pă kơ ñu. Ƀu tloh sĭ lŏn ih kơ ñu. Pơ ta ih ƀu mă, đa ih mơnơ̆ng ƀu huă, đa lĕ tơlơi ruă duăm, lum ta ta ƀuh. Ană mơnuih ta. Ñĕt hơnai ană Jrai bê ta lŏn ala abih. Ană Jrai bê ta thuê mơ̆ pơ Yuan, Yuan ngă blơi. Yuan ngă blơi pă Yuan sĭ kơ Trung Quốc mơ̆n. Yua anŭn yơh tơ, ta ƀuh lu lu mơta hăng tơlơi tơlơi tlan yơh, tơlơi hơdip kơ ană Jrai bê ta, wơ̆t kơnuk kơna Yuan anai. Hơnai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Tui Hun Sen ñu tuyên bố, mơ̆ng anai pơ anăp ƀu kiăng mŭt hăng tơlơi sĭ mlĕ hăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ôh, hăng Việt Nam ôh. Ră anai, hơnai ñu phưi laih kơ tơlơi tŭm bruă ñu ký kết hăng Việt Nam. Ƀơi anih ñu iâu tỉnh Siem Reap. Laih dơ̆ng brơi anih mơnuih Việt Nam tŭ nao mă bruă kơ anŭn, laih nao pla kơsu. Hơnai ñu kăt kơ anŭn lĕ ñu brơi kơ Trung Quốc. Trung Quốc hơnai lŏn kơ Campuchia, Trung Quốc hơnai ñu thuê, tơlơi 50 thŭn. Ñu thuê lŏn, thuê lŏn anai ƀu djơ̆ thuê lŏn ñu lĕ nao ngă, trong kơ anai ñu thuê lŏn anai brơi tŭk tŭm tơhan. Laih dơ̆ng pơhrăm ling kơhan ñu, ƀing ling kơhan Trung Quốc. Trại của quân sự của Trung Quốc ñu lĕ, anih anŭn. Yua anŭn Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp ñu hmâo kơ kơjăp ôh, ñu păng kơ Mi, hơnai ñu tui soh tơlơi phiăn Mi plĕ ñu mơ̆ng hră. Ñu pia soh tơlơi phiăn danh sách đen CPC. Pơ kơ nao kơ Trung Quốc, Trung Quốc ñu đom hơnư, hơnai rĭm hrơi mông ñu tui wai vốn mă mơ̆ng Trung Quốc hơnai. Trung Quốc lợi dụng ñu lu mơ̆n, ñu mă prăk Trung Quốc lu, hơnai pă ñu hơngơ̆t ñu tla, ƀuh ñu ƀu sĭ lŏn. Ƀuh ñu sĭ kơ ană plơi pla ñu kơ Trung Quốc yơh. Anŭn hơnai ta lĕ, Trung Quốc ñu lăng Việt Nam hơnai lĕ ñu iâu Bắc Kinh thứ hai lĕ. Ƀu thâo hrơi mông ôh. Kơ đảng cộng sản anai ñu tlưh, ñu či mŭt kơ hrăm hăng Trung Quốc. Anai lĕ ñu mŭt abih laih. Hơnai ană plơi pla Trung Quốc hơnai lan tràn truh pơ anih Tây Nguyên. Mă bruă đa thợ điện, đa thợ mô, đa klơi pơtâo lu mơta hơnai ñu blơi ană anih Tây Nguyên ta hơnai ih thâo. Pơtâo kô̆ ñu blơi mơ̆n. Pơtâo čôr ñu blơi mơ̆n. Ñu blơi anŭn nua đưm đă đa hlâo đa ƀuh hmâo pô hlơi ih thâo blơi pơtâo. Pơtâo kô̆ anŭn. Kơnơ̆ng blơi pơtâo čôr đôč yơh đa hlâo dih. Hơnai ñu blơi pơtâo kô̆ anŭn mơ̆n hĭ klơi, ană plơi pla ta hĭ klơi, hĭ ƀor čư̆ hơnai. Yua anŭn. Anŭn, blơi kơ̆t ñu kiăng ngă, ñu kiăng phă kơ lŏn ala mơnuih Việt Nam. Samơ̆ anŭn lĕ ană plơi pla ta thiệt hại yua. Anŭn ih lăng lŏn čar Việt Nam hơnai, hmâo tŭ sa mơta lĕ kơ ta meh. Ñu mă abih laih, pơtâo ñu mă abih, mă kơyâo ñu mă jel laih, laih dơ̆ng pơsơi, mơ̆ng tŭ čư̆ ñu mă mơ̆n. Ră anai. Ñu hmâo lui sa mơta lĕ kơ. Ñu mă Trung Quốc ih, ngă kơ ñu. Mơ̆ng abih anŭn pă ñu nao dơ̆ng. Ƀu kơ jao kơ ană plơi pla ñu pô yơh. Jing Trung Quốc kiă kriê. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ană plơi pla. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp phương hướng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu ƀu bĭt băng sa mơta lĕ kơ. Yua anŭn wơ̆t kâo hơdih ta tơdlăng, hlâo tơi ñu hmâo anŏ păn, ñu păn kơ Mi, Mi kơñăm nhân quyền mơ̆ng anŭn yơh, tơlơi hăng keh găl tơlơi phiăn ană mơnuih, mơ̆ng anŭn ñu či tuh nua, ñu pơdjai kơ ană čri pê ta, mơ̆ng anŭn ñu tuh nua, tơm ñu sĭ prăk, ñu ƀơ̆ng lŏn kơ ană plơi pla Tây Nguyên ta. Anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñe abih bang kâo ruai kâo pơdŏm klôm, kâo pap ñe abih bang ayŏng adơi plơi pla hmâo mơ̆ng kâo kiăng dah.